Isem-iw nekkini Ṣaleḥ Aḥmed n Saɛad Dris. Laṣel n jeddi, baba-s n baba si Lezzayer. Ṣaleḥ, aqbayli yettidiren di tmurt n Palestine. D taqsiṭ n tudert n ɛemmi Ṣaleḥ yeddren gar tebrek n lɣerba am lemḥayen, yesserẓgen tudert-is d usirem d iḥulfan i t-izedɣen i lebda n tuɣalin, ayɣer ala yiwen wass ɣer wakal n lejdud. À partir de 1830, i commencent ad tteffɣen, chassés par le colonialisme, par la férocité et la sauvagerie de l'armée française. Ur zmiren ara ad ṭṭfen dagi, nitni c'est des paysans, ffɣen. Wwḍen, xedmen taddart di la Palestine, di Daycum, c'est la ville n Palestine. Tekker lgira akked Iwdayen, ssufɣen-ten-id. Umbeɛd xedmen aussi pendant la révolution algérienne, kecmen di le FLN, deg yidis-nni, ils ont fait des dons, ils ont participé, yiwen s tmussni-s, wa s lǧehd-is, et en 62, tamurt tettu-ten. Bɣan ad uɣalen ar tmurt-nsen, ad sɛun lekwaɣeḍ-nsen, ad sɛun la dignité-nsen, am nitni, am Izzayriyen. U xas ma yella asekles s usaru yecban wagi ur yeshil ara maḍi. Acu kan, ɣer Nurdin d imeddukal-is, tamsalt tugar acqirrew, imi ɣer ɣur-sen d tamsalt n nnif uqbel kulci. Ttfilmiɣ s tuffra. Ur tezmireḍ ara ad tfilmiḍ ad k-id-walin. Xaṭer, tu filmes, ad tessufɣeḍ la caméra, tu risques une fusillade. Personnellement, si zik bɣiɣ ad xedmeɣ quelque chose akka, je veux m'aventurer dans des projets akka, ad truḥeḍ ad txedmeḍ, surtout ma teṭṭaltiḍ akka ɣef atmaten-ik, xaṭer Leqbayel-nni dinna, réellement d atmaten-nneɣ. Nekkni, ad nettfilmi, mlaleɣ-d yiwen umɣar, nxeddem l'interview yid-s, en discutant avec lui, ufiɣ-t-id d taddart-iw. Je m'attendais pas belli llan si taddart-iw din. Ufiɣ-t-id mbeɛd d taddart-iw. Carwa. Tignatin usḥissef, d lqerḥ, d iḥulfan qerriḥen i d-yeffɣen seg wul n ɛemmi Ṣaleḥ, d ayen ur nezgil ara ula d wid d tid i d-yurzan akken ad walin asaru n Ṭaher Ḥawci. Lɣaci, c'est-à-dire akka i iruḥen depuis 1830, si tmura n Leqbayel, mazal-iten ad ttɛicin di la Palestine, neɣ ad ttɛicin di Liban, u mazal heddren taqbaylit, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Acu kan, acu i yettuɣal ciṭuḥ lḥal, nettu-ten, c'est-à-dire akken i k-nnan di lfilm-agi, ddula-nneɣ tettu-ten. Lukan di tmurt-agi tella lehna i yella umdan-agi, mačči kan ara yettxemmim. Xaṭer netta yettwali iman-is dinna yettwaḍlem, u tamurt-nni n dinna anda akken iɛac yettwaḍlem, u dagini iḥuf iman-is yettwaḍlem. Donc c'est une double peine. Être privé de sa terre natale, c'est une chose, d lḥaǧa i yuɛren mliḥ mliḥ. C'est pour ça que d'ailleurs, même nekkni, on s'est étonné. Ccɣel, nekkini bu yecban, ccɣel, am akken yesbucayed. Akka i d-neḍfer yid-wen ihi, ad teqqim tmacahut n uqbayli yettidiren di tmurt n Falasṭin gar yisura i d-yufraren deg wass wis sin n tezrigt tis 15 usaru amaziɣ. Deg ahil d win ara ikemmlen arma d ass n lexmis i d-iteddun, amḥizwar yebda yettimɣur gar yimsufuɣen isura ɣef win ara imegren araz amezwaru n tzemmurt n ddheb. Syagi si la Cinémathèque n temdint n Tizi Uzzu, tarbaɛt n Dzayer TV, Ḥakim Ayt Warab d Murad At Mimu.